Nabonchauvin Pakai Christa minin kahin lemcheh kit uvin ahi. Tunia hi kei le Evangelist teni kahung kihoulim ding ahin, hijeh chun amasapen a dingin Evangelist teni hi kahin lem nomin, Evangelist Sonneo le Evangelist Jangboi, amani kahin lem masan ahi. Kipa ume, bonchauvin avelin kahin lem soh kei kit uve. Evangelist Jangboi jong ina lem kit uve. Tunia isei dingu thupi highlight hin bol vang veng kating. Ni nunung ahi toh kilhon a hi, ihet diuva poimo mama, lhagao chungchang, spiritualism chungchang thu hung hi ding ahin. Bible chun vannoi mi jouse hi Satan in alheplhah ahitai, atin ahi. Ahile, hiche lheplhahna chu itobanga eikilhemlha ham? Hiche lheplhahna a kona chu iti huhdoh a ium thei ding ham, iti isochat thei ding ham ti chu het angai kit in. Hijeh chun Satan natohna lheplhahna hiche spiritualism ahilouleh spiritism, lhagao lamdang natohna te ho a kilheplhahna ho hi, Diabol doi ho a kona kilheplhahna ho hi, itobanga Diabol in na atoh ham level. Eiho tunia ihet them theina dinga chu level 1, 2, 3, 4 tia kahin sei dingu ahin. Aban tengle, igamsung uva kithang mama GMFDI muna thuphon hung umpa khu, mi sunga Lhagao Theng hung lutna, ama chun thu ahin sei e tipa khu, athuhil ho, lamkai ho, pastor hon ipi ahin sei uvem tile, Ezekiel bung 2 chang 2 khu quote abol uvin, Lhagao Theng mi sunga alut thei e, tin thu ahin sei uvin, hiche hi kahin donbut dingu ahi. Ahile tuhin amasapen a dingin Ezekiel bung 2 chang 2 a hi ipi kisei em ti hi neokhat mi jousen ihet theina diuvin hin sim vang veng kating. Ezekiel bung 2 chang 2 a chu isim a ahile, Lhagao chu kasunga ahung lut in, ati na Ezekiel in. Lhagao chu kei koma, kakoma thu ahung sei a chun, kasunga ahung lut tan, kakenga eidinsah in, kakoma thu hin seipa chu a-o kajai, atin. Hiche Bible chang hi pastor ho, GMFDI thuphon lamkai tahsan ho, amaho khun hiche Bible chang hi a-quote uvin, mihem sunga Lhagao Theng alut thei e, hijeh chun GMFDI muna thu hin phongpa Babert sunga lut khu Lhagao Theng ahi, atiuvin ahi. Ahile, hiche hi ichan geiya dih nasah uvem, viewer ho jousen jong, angai ho jousen jong, ana gel uvin lang, Evangelist teni a kona, Pathen thu a kona itobanga tunia eihil nom uvem, Evangelist Sonneo ama hi phat hin pe kating. Bible chang hung kisimdoh jia, leitol a thilha pu toh hung kimehbe gu ji kanuija ji na. Ahithei lou kei kei kibol ahin, Doctor Hagin in amasa in athilha pu lekha suan isimdoh tan athuphon uva chun. Ahile hiche thilha pu chun ipi nasei em iti ahile, kei hi Bible a umlou pa kahi ati chu. Kei hi Bible a umlou pa kahi atia. Ahile Bible a umlou pa chu amahon Bible toh suhbe tu teitei dinga got u chu ivet teng ahile, a Pathen pao sanga ching jo gu toh kilou ji. Aching jong ching jo ma hite, hiche thilha ngol khat hung kilhem ahi chun na. Ahia chu Bible a umlou pan ahung lhep pa ho kihet khen khen ding u. Amaho hin Bible toh suhbe teitei dinga got lou diu hi tunia katep nomna ahi. Hia chu keiman nangho kana lhen le nangho kana kouna hi kathu thenga kana sun pon. Chule keima Bible a kaum poi ti chu akigeldoh diuva tunia kaseidoh nom ahi. Ezekiel bung 2 chang 2 na pen isim teng ahile, aman, kei jah a thu asei phat in, kasunga lhagao hung lut in, keima kengphang tenin eidinsah tai, chule keiman kajah a thu sei chu kangai jin ahi. Ezekiel themgao hiche context ivet teng ahile, Babylon te sohchanga ana um laitah uva, Ezekiel themgao pa hi themgao dinga ana kikouna khat jong chu ahi. Hia chu chulai muna hi ivet teng ahile, Pathen in Ezekiel themgao pa hi prophet a dinga anoint abol gotna ahi. Ahile chulai muna hi ivet teng tah le, kasunga lhagao ahung lut e ati. Hiche kasunga lhagao ahung lut e kiti toh, hiche laiya abuhthi khat ga tekah ding kiti chu thil hithei ahipon na. Hiche Pathen thu hi ngai in, chulanga khu thilha pu kiphonna ahibou. Hiche toh chun Pathen thu mehbe mong mong lou ding ahi. Hiche laiya hi thil khat nan seipeh ing kating. Kasunga lhagao ahung lut e ti chu. As he spoke to me, the Spirit entered to me, ati e. And set me on my feet, and I heard him speaking to me, ati. Hia chu chulai muna Pathen lhagao kiti hi ivet teng ahile, hiche Hebrew pao a akisutna muna chu ruah akiti chu. This lai a spirit kiti, ruah kiti hi. Hiche ruah kiti chu English simple translation ham ahilou le, a simple ham ti da ta, kichehsah na translation a chu breath ahilou le wind tina mai mai tabang ahi. Hia chu Ezekiel themgao pa chu alhaset lai tah le, ipi ham thabei a um lai tah chu, Pathen in hatna ahin pe kit e tina ahi. Pathen in hatna ahin pe kit in, hiche a chu ama chu adin doh sah kit a, Pathen aw ho chu ngaisah ding, Pathen aw ho chu ipi sei ham ti pa chu ahet them na Pathen ahin kouna context chu ahi. Hia chu chulai mun a hi ama context a spirit pen hi Ezekiel in thahatna nei in, hatna hi nei doh kit e tina mai mai bou ahi. Hiche lai hi hetkhel ding um poi. Hiche lai version khat NET Bible a khu i vet ding ahile, ama English translation a khu na ma, "Winds came into me" ti chu. "The winds came into me" ti chu. I ngaito ahile, hui chu, ahilou le breath chu ka sunga hung lut e ti jeng chu. Hia chu Bible in chu sei nai ding. Ezekiel themgao pa chu hatsah kit e bou e, Pathen in hatna ahin pe kit e bou tina ahi bou e. Vetsahna, semtil a chu Pathen Adam le Eve ana sem ahi. Adam asem masa in, hiche Adam pen chu leingan in bonlhoi ahin sem in, alim le agong ahin sem doh in, achaichaina in Pathen in hiche mihem pa chu asunga haina hu alhalut peh ti chu. Hiche haina hu alhalut peh ahile, tahsa chat theilou pen chu activation hung chi chu. SIM bang khu phone a i tulut ding tah le active nailou. Ahivanga chu abonchauva registration hung kibol chai a, ama due time, due period ho hung lhin ding tah le chun SIM chu activate hung hi chu. Hiche tabanga chu Pathen Adam asem pet a chu ahu alha khum ahile, hiche mihem chu mihing ahung hitai ati. Hia chu two components seh seh amanei in, Pathen in mihem asem pen chu leingan toh ama hinna hu ajah chu ahi jin. Hia chu chulai mun a Ezekiel themgao pa adihtah chu vet ding ahile, NET translation asei banga chu, "The winds came into me" ati pen chu, kahinna thah beh in ahung lut kit tan, hia chu kading doh in, Pakai aw, Pakai in eingansena lama chu natong dinga kigu kahi tia Ezekiel themgao pan amasapen a chu thahatna ahin neidoh pen chu introduction tah a kaga seidoh nom ahi, chu context chu. Ale, kipa me, Evangelist pon ahin sei tan, chulai a spirit kisei khu, iti sei ding ham, GMFD te mun a vang chu ale, like, possess hi chu. Mi khat hung lut. Hiche hi i sei chet tete diu ngai hi tuni hi. Oh, nangni jong nalungthim a hung kiging in lang, ave hon jong hoitah in hin ngai ve lang na. Ajeh chu, hiche hi, it's a big claim. Hiche hi amaho in, iti sei ding ham, pansatna lettah anei u khat ahi in. Hiche kahin sei chet mong mong ding, Bible in ipi ham, spirit sunga lut, mihem sunga lutna kisei tabanga kilang chu ipi kiseina mong mong ham. Hiche chu kahin sei chet tete diu ahi in. Video khat hin vetsah vang vei ing kating o. Hiche lai claim hi ipi ham ti ahile, amaho chun, Babart sunga hung lut khu Pathen Lhagao Theng ahi e, atiu chu. Ajeh chu Bible in jong hitin asei e, tia chu amahon claim abol u ahin. Ahile, ahung kilah dan mong mong hi ve leu chun, ama sunga lut hi abul a itobang lhagao lut ham. Mo Lhagao Theng, Lhagao Theng ati vang uva hi na. Itobang lhagao hung lut mong mong ham ti hi ana ve leu chun. Chulai hin vetsah ing kating. Ti ve leu chun. Babart hi hung kijong lut hi chu. Hung kijong lutna kho jong helou, ima jong helou na. Hitia hi kilhu deh duh chu. Ai tan thu ana ngai u te. Background a khu chapang hon athopi kit. Pathen in so. No koma ka hi lo ka si tu. So le. Tunin ka nop ka da kibanga na Pathen vin ka hinau kiphong dinga na ho koma in sol u ahi ti. Pathen. Chuchu namu hon ding katahsan in. Anunga chu, a background a chu, chapang hon, ha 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 ti chu athopi kit hin na. Lai ka seinom chu ipi lhagao ham ahung lut chu. Number one a, tuchan geiya hi Lhagao Theng ahung lut teng ahile Babart sunga khu, ama khu Evangelist hon neuvin, abuh thi atin. Itia khu man theilou, vegetable state hichu, vegetative state hichu, man theilou, chuta khu kilhoi deh a, adop lele u chu, adop le la, leitol a khu adop lut uva thu aseisah jiu chu. Ahile, amahon a claim chu ipi ham tile, Ezekiel bung 2 chang 2 a chu kimu chu me, Pathen Lhagao Theng Ezekiel sunga lutna Pathen in ahoupi chu me, atiu chu. Ahile, let's compare. Compare nabol ute. Bible a kisei hitobang Lhagao Theng hung lut chu toh. Na, EJMF dinmun a Lhagao Theng hung khu toh. Ezekiel sunga hung lut Lhagao Theng chu itobanga hung lut ji ham? Itobanga mite ho amanchah ji ham? The Spirit entered me when he spoke to me and set on my feet, kading e ti chu. Ezekiel chun kading e ti chu. Eidinsah e ti chu. Chulai hi a context hi ive leu chun Ezekiel bung 1 chang 28 na chun sim leu chun na. When I saw it, I fell on my face. I heard a voice, one speaking. Pathen Lhagao Theng ahin houpi a chu, ama in aloupina ahung kilah a amu a chu, I fell on my face, ati chu. Abuhkhup jing chu. Abuhkhup intin ipi ajah a, one speaking. Pathen Lhagao chu ha, Pathen chun ahin houpi ta chu. Ezekiel chun Pathen a kona Pathen loupina thuphondoh chu experience anei jeh a chu nasatah chu ama jong Pathen angsunga chu buhkhup jing, lhasam deh ta chu. Pathen loupina amasanga hung kilah jeh a chu. Bible a khun ve leu chun Pathen loupina hung kilahna jousea mi ho hi lhasam deh jiu chu. Ajeh chu Pathen loupina anga chu chonse thisan pu ahi jeh a chu lhasam deh a lhu jiu ta chu na. Ahile Pathen in ipi asei ta? Ezekiel bung 2 chang 1 na chu, Son of man, mihem chapa, dingdoh in ati chu. Lhasam deh chu, lhasam deh a lhu ta chu. Joi deh a lhu chu. Ahivanga Pathen in ipi asei a? Mihem chapa, nang nakenga dingdoh in ati chu. I will speak to you. Nangma kahin houpi ding nahi ti chu. Ezekiel in ipi bol ta? Ama chu la tha lhasam ta na. Aman ipi ngaichat na, Pathen a kona thahatna chu ngaichat ta chu. Hijeh chu ipi asei ta? Ezekiel bung 2 chang 2 na chu, Pathen Lhagao Theng kasunga ahung lut tai ti chu. Ahung lutna chu ipi bol a? Adindoh sah ta, thahatna empower bol hi chu. Hijeh chu, EJMF te Lhagao thuphon claim nauva khu, Lhagao Theng ahung lut ne tia joi deh a khatvei jong dingdoh khalou chu. Ham jong hampoh joulou chu. Mi khat in microphone a asei jongle kicheh lou lai chu. Ahivanga Bible a Pathen Lhagao Theng ahung a chu, Pathen in thu aphon ding tengle mihem hatna a chu ajo lou ding jeh a chu Pathen in Lhagao Theng thahatna apeh a, empower abol hi chu. Empower abol a Lhagao Theng thahatna a kona chu dingdoh hi chu. Mihem thahatna chu lhu ta chu. Ahivang Lhagao Theng ahung lutna chu thahatna anei a hung dingdoh a, thu angai thei ta chu. Pathen toh hung kihou thei a, a-o ajah thei chu. Hichu chu Bible in Lhagao Theng ahung lutna, na atoh dan chu. In every scripture jousea hung ve leu chun hiti khu chu. Vantil ho hung jongle Daniel ho bang chu hitia chu thahatna apeh jeh a hung dingdoh a, kicheh tah a ham uva, oging tah a ham uva, hoitah a Pathen toh communication um thei ji chu. Ahinla, EJMF dia Lhagao thuphon vang khu, hitobang khu ahi naisai pon ahi. EJMF dia Lhagao vang chu ajoi dan in, angoi dan in, anop nop a Pathen thu toh kitoh lou tamtah seidoh in. Chule Gideon ho bang chu, "The Spirit of the Lord came upon Gideon," ati chu. Gideon chunga chun Lhagao Theng ahung um tan, aban tengle, "The Spirit of the Lord came mightily upon him." Hatah in hung e ti chu. Na, "The Spirit of the Lord came upon David from the day forward." Athao anu nia patna chu Pathen Lhagao Theng niseh a thao, leng dinga thao kinu nia patna chu Lhagao Theng adimset ne ti chu. Na, Lhagao Theng alo dimset chu. Luke bung 4 ho a jong chu vetna le, "The Spirit of the Lord came unto me because he has anointed me," ti chu Jesu Christa in na. Hichu chu Lhagao Theng ahung kum a, amaho ahin lo dim a, asung uva ahung lutna chu Babat banga khu ngoi dehduh a umdan lou piu chu. Chuchu mala, Gideon jong hatna, David jong chu hatna, patepna tamtah ho atoh a, dingdoh a, gal asatna, gal ajo uva, Jesu Christa jong patepna atoh a, lim kehcha a um uva, Pathen thu ahil uva, nasatah a Pathen thu a-oi chu. Hichu chu Lhagao Theng adim kiti chu. Lhagao Theng mi sunga hung lut kiti chu. Babat sunga Lhagao Theng hung lut khu, Ipi lhagao ham, Lhagao Theng kiti vanga chu, Diabol lhagao chu. Hiche jong video chu ive tauvin na. Hiche lai chu kaga seinom vang uvin. Evangelist Jangboi, nangma phat hin pe ti ding e. Hiche GMFDI te hin, Robert sunga Lhagao Theng hung kiphong tah un, asubeh uvin ahi. Ahinla mipite hon ihet them diu chu, Robert sunga khu Lhagao Theng, Robert khu ipi ham, medium a man ahin, possess ahin. Ahinla Lhagao Theng hi possess hilou ahi. Lhagao Theng ajou a Sir Mangboi in jong ahin sei tan, hichea Lhagao Theng in alodim kiti hi, ihet them diu chu ipi ham itile, Bible mun danga Solchah Peter jong hi Lhagao Theng in ana dim in, Lhagao Theng ana lut in ama sunga hin. Hiche Lhagao Theng ana lut jeh chun ama hin hangsan tah a thusei doh ngamna hi ana nei tan ahi. Masanga chu Pakai Jesu Christa ana seilem ahin. Ahinla Lhagao Theng anei phatna chu hangsan tah a Pathen thu seidoh ngamna spirit chu ana nei ahi. Abana Stephen jong chu Acts bung 7 chang 55 na chu ivet na hile, Stephen jong chu ipi jeh a thi chan gei a dinga pang ngam ham itile, hiche Lhagao Theng chu ama a um jeh ahi. Ezekiel lhagao, Ezekiel koma lhagao gache pen chu Peter koma jong che, chule Stephen koma jong che, seijui 12 ho koma jong chu gache ahin. Chule na gatoh a, mihem sunga tabanga chu na gatoh ahi. Hiche chun Pathen thu chu hangsan tah a sei ngamna apeh uva, thanopna apeh u, empower abol u ahi. Ti chu thahatna apeh u ahi ti pa chu. Hiche pa joh chu kiseina ahin. Hitia chu lhagao chu asunga galutna, anop nop ahin seidoh. Ama kam, ipi ham, pao kihelou hihen lang, akihe hihen lang hita jongle, ipi ham khat ngol khun khun ho tabanga, Robert tabang ho ahipon. Hichea Lhagao Theng natoh pen chu Pathen in hansanna, tunia nang le kei jong eipeh theinau hiche pa hi ahi. Kaga seibe nom khat chu, gangchal a kaga seibe nom khat chu ipi ham itile, Lhagao Theng in dim uvin ati nalai hin. Ephesi bung 5 chang 18 na chun, Lhagao Theng in dim uvin ati hin. Mi jouse hin, Christian jouse hin, ingaichat u le, tu phat nununga ingaichatpi pen u chu, lhagao lama ingaichatpi pen u chu, Lhagao Theng a dim ding hi ahi nahi. Lhagao Theng a chu iti dim ding ham iti ahile, Bible dungjuiya, Lhagao Theng chu, we have to say yes to the Spirit and no to self. Eima ho leiset lunggaichatna pa hi no iti thei uva, chule Lhagao Theng deilam pa chu yes iti theina pau chu, hiche chu Lhagao Theng natohna ahi nahi. Lhagao Theng chu mi jouse sunga alutna ahile, mi jouse chu Robert tabang soh kei hiding ahitan ahi. Ahinla, hichea Lhagao Theng ahung lut ding kiti pa chu Robert sunga lut tabang pa ahipon, Christian jousen inei thei pau, hansanna inei thei pau, ngamna inei thei pau, chule Christa dinga thoh ngamna inei thei pau, hiche spirit thahatna pa chu joh chu ahi nahi. Robert sunga lut, hitabanga buhthi lhagao pa ahipon ahi. Robert sunga lut khu ahile, Satan lhagao, hitabang chu ahin, mi tampin Lhagao Theng lutna, ama chun thu ahin seidoh danin ilauvin ahi. Hitabang hi Robert sunga lut tabang khu Bible pumpia mu thei in imacha umpon ahi. Hol uvin namu lou diu ahi. Namu sunsun u chu Ezekiel bung 2 chang 2 a hi ahin, hijeh a chu hiche pa hi ipi kiseina ham ti hi tunia kihilchen ahi ti pa chu kahin seidoh nom e, kakipah e. Chule, ihet diu khat chu, Pathen in Ezekiel chu Son of Man, mihem chapa ahin tia. Hitia chu ama themgao natoh ding pen chu akom uva, ipi ham, vision apeh a, lim geh cha, ipi ham, solemn tah a kimu chu a scene um dan hi. Hiche lai a joh a video nahin vetsah toh, hiche lai Ezekiel bung 2 chang 2 hung kimeh be mong mong chu na, ingaito teng ahile, kidah um mama jingin, ipi jeh a hitia hi kilhem lhem u ham iti teng tah le hin, igel gel a jong ilungthim hi ana doh go jing. Hitabanga hi lamvai tah dan a vang chu kiumdoh ahi. Bible a Ezekiel lekhabu chu ivet teng tah le, Ezekiel themgao Pathen in Son of Man, Son of Man ati jing ahi. Abuhthi pa toh hiche lai a Son of Man toh hung kicompare go jing a, Chulai a bu thi khat thilha noi a hung noi a, na min jong um chan avet le, a confusion lha jing, a kidah dah um jing a mu thei khat Pathen Lhagao hung kiti mong mong chu thil hithei lou ve khat chu ahi. Hia chu chulai mun a Ezekiel themgaopa chungchang a Pathen in na toh dan hi very solemn, holy ahi ti pa hi tunia i thah gel doh diu kasei doh nom ahi. Lhagao Theng natohna kiti hi hetthem lou mama u akilang in na. Amaho hin asei u hi, Pathen hi Bible pam lama natong thei lou ham, atiuvin ahi. Hichun amaho adin nau hi vetna hile, Bible a jong hita louvin, Bible pam langa natong thei Pathen ahi ti pa hi amahon atahsan uvin. Ahinla het diu chu, Pathen in Bible pam langa nakitong ding adei lou jeh ahi, kathu hi abelap hihen lang, aladoh hijongle, gaosep chang dinga asei ahin. Hia chu Pathen athet penpen chu Bible pam langa nakitong, Bible pam langa Pathen natong e ti pa hi ahi. Pathen in hiche Bible hi eiho a dinga ithopal uva koi ahin. Beyond the Bible a iche uva le hiche chu Satan natohna ahitan ahi. Satan in Bible pam langa thil jat chom chom, miracles, ahiloule thil vetsah jat chom chom, supernatural power ho amanchah a mihem ho hi nasatah a kei Pathen kahi tia convince abol ni Pathen ahet ahi. Hijeh a chu, hiche tobang manifestation ho hi hung common nalai ding ahin. Hiche sanga tamjo jo hung pengdoh nalai ding ahin. Chinkholam Bouseh, Nu Chinkholam Bouseh in abol ahipon, Hoinun jong abol, adang in jong ahin bol kit ding tobanga chu hung kitet to nalai ding ahin, na hiche tobang hi. Ajo jo na le, abul langa wrestling abolsah ho chu, tulai football peh ho banga hi, a group ma entry fee ahin sun uva, ipi ham, thilha wrestling jong ahin bolsah mai thei nalai u ahin na. Hia chu Lhagao Theng natoh kiti hi Bible pam langa vet ding ahipon, Bible sunga Lhagao Theng in itobanga natoh ham ti ho hi vetton a, hiche pa joh hi adih pa ahi ti hi ijui diu hi kasei nom in ahi. Hia chu Lhagao Theng natoh kiti hi hangsan tah a Pathen thu naseidoh theina le Pathen thu a nakipa thanopna, Jesu Christa seilepna ding muna naseilep louna ho, hiche tobang lhagao nanei a, Christa ngailutna nanei pa chu ahin, tua hi thil khat hi veleu chun, kichatna lhagao, kichatna lungthim ahiloule kichatna lhagao in nabop ma ahile, a result chu ipi ham itile kichatna meisanna nanei ding ahi na. Chule lunghanna lhagao in nabop ma ahile, nalungtong ding, nalunghang peipei ding ahin. Chule Lhagao Theng in nadip ma ahile, Lhagao Theng nasunga ahung lutna ahile, ipi ipi nanei ding ham iti ahile, na character chu, nangma character chu, ngailutna le chamna kiti ho, nunnemna hiti ho jouse Lhagao Theng natohna pa, Lhagao Theng character pa chu nanga hung um ding ahin. Chule Pathen hou thanopna ho hi nanei ding, Pathen hou thanopna, Bible sim nomna, chule lasah nomna, hiti ho jouse hi nathanom ding, chule witness, Pathen thu seidoh nomna, na testimony ho sel nomna, hiche tobang ho hi Lhagao Theng chu nanei ahile, nanei ding tina ahi bouvin. Lhagao Theng nanei a, Lhagao Theng chu nasunga ahung chu ahile, abuh thia nakijam a, nanop nop naseidoh ding tina ahipon ahi. Hia chu Lhagao Theng natohna hi hetthem diu, GMFDI a Lhagao Theng natohna hi a source dihlou ahi. Anatoh pa, a result pa chu veleu chun, a manifestation chu veleu chun, adih tobang a kilang. Mi kisudam, thilha kinodoh ti ho chu Bible a umna ahi. Ahinla a source pa chu ahung pendohna, ahung pondohna pa chu dihlou ahi ti pa chu kaga seinom ahi. Ale. Pam e, abana hin che tau tin. Lhagao Theng ati vang uva, Lhagao Theng ahilouna chu, Bible toh akitoh louna chu kisei ahi na. Amaho in claim abol vang chu, biblical claim abol vang chu, a claim nau Bible chang chu ivet na le, sun le jan a itah khu opposite ahi jingin. Hiche pa chu kitahlang ahin, abana hin, tuni nunung hi toh kilhon a hi vannoi pumpi mi jouse hi Satan in alhep lhah ahitai ti chu. Hijeh chun ni nunung a kilhep lhahna nasapen khat, number one chu ipi ham ti ahile, lhagao chungchang thua lhep lhahna, spiritualism, ahilou spiritism, lhagao lamdang, ahilouleh lhagao toh kihoumat theina, mithi lhagao ahe tia kihoumat theina, hiche chungchang hi neokhat kahin seinom uvin. Ajeh chu tunia i topic u toh hung kimat ahin. Hiche hi GMFDI thu ti talouva jong adang Christian ho jousen ihet diuva poimo tah ahi. Ajeh chu hiche hi tua hitobang lhagao kitahlangna, kilahna ho, manifestation ho hi hat cheh cheh ding ahi ti Bible a kimu a chu. Hijeh chun itobanga hiche ho hi Satan in lhagao lamdang tia hi ahin manchah a, jat chom chom a na ahin toh ding ham ti hi abonchan kisei jou hih jongle, ihet them theina dinga level 1, 2, 3 tia kahin sei diu ahin. Athubul chu ipi ham tia ahile, hiche lhagao lamdang kitahlangna, kilahna iti teng ahile, it's all based on lies. Aban tengle jou thu ahi vanga chu hetthem ahung hahna le, iti sei danger ahung hina, Satan mi lheplhahna ahung danger na hi ipi hung hiji ham tile, thutah ahiloule Pathen thu ahin jelut ding ahile, miho hin hetthem hah asah jiu, confusing ji, chule danger hiji chu. Abul, a foundation chu ipi ham tile, it's lies. Genesis bung 3 chang 4 a chu ipi sei ham tile, Pakai Pathen in, nathi teitei ding ahi ti chu aman ipi sei a, Diabol in, gul lim a hung a chu, nathi tahtah lou ding ahi, anti chu. Hia chu Bible chang a chu ivet na hile, mi chu athi, mi athi tengle athi hinkho ahepon, Pathen jong avahchoi ji pon, memory ho jong anei ji tapon, a insung angailut a mite, miho jong ahe ji tapon, a in a jong kile ji tapon, mi jong hung lhem ji tapoi. Athi tengle alung ngaitona jouse jong, mi jouse kichai ji tai. A imu ahi jing, a imu chu kho helou a um tina ahi na. Hiche banga chu lhana mithi chu kichol a kho helou ahitai, ati hi Bible chun. Amavang, vangset umtah a chu Christianity sung, Christian sung le vannoi mipi tamtah thuhil kibahna chu, Hindu, Muslim ho le koi koi kahepoi, mi jouse kibahna chu mithi tengle lhagao umin ti ho chu tahsanna atamjon anei chu. Hia chu vannoi pumpi hi Satan in alheplhah ahi ati chu. Hitabang lheplhahna jeh a chu ipi ti tam tile tulai a GMFDI lhagao thuphon ho bang jat jat chu hi tahsan theina, lheplhah um theina dinga kot kihong hita chu. Satan hung lut, sunglutna dinga chu kot kihong hita chu. Hiche spiritualism tahsanna inei jeh uva chu. Level 1, 2, 3 hi evangelist ho neuvin itobanga um am ti hi chamlam tah le hetbei lam tah ama hin seipeh dingin ama hi phat hin peng kate o. Hoitah in ana ngai uvo. Spiritualism, doi lhagao, thilha lhagao, kitoh kilhepna hi phat kei chan hethem hite uvin chu hi. Ni nunung a dinga lhepna len pen, the greatest mechanism deception a Satan ahin manchah in chu hi. Hia chu hiche hi phat kei cha Christian ten ihet them lou uva, Bible tahsan te hon hiche chungchang thu ihet them lou nge nge uva ahile, GMFDI ho tabang, hitabang thil ana tohna kiti uva hi, ilah uva hi Satan in bohsatna anei jing ding ahi. Ajo a, hoi ma ngoi sei banga chu Adam le Eve koma chu lhepna jousei masat pen ana toh chu ahin pat masatna. Pathen in nathi ding ahi, ati pen chu ama hin, nathi tahbeh lou ding ahi, ahin ti ahi. Hichea hi thilha lhagao natohna kiti hung kipan ahitan ahi. Hiche chu spiritualism, deception iti u chu hung hi ahi. Pathen in asei khat chu ama hin opposite a thu sei ji. Pathen in nahin ding ahi tile Satan kiti hin nathi ding ahi tin, Pathen in nathi ding ahi tile Satan chun nathi lou ding ahi tia hi mihem te hi lhepna na ahin toh ahi. Hia chu hitabanga chu na ahin toh a, ama hi Bible chun Satan thilha pu chu ahi ti in, ahinla Satan mel, thilha pu mel a chu mihem te lhepna la jo lou ding ahi. Hia chu hiche spiritualism kiti alolhin theina dinga chu Satan kiti hi lhepna jat chom chom na atoh ahi. Vetsahna Matthew bung 7 chang 15 ho bung chu sim iti ngai le, "He comes in sheep clothing," ati. Ama chu kelngoi vana kivana hung ji ahi ti chu Christian ho lim ahin put ahi tina ahi chu. Namat them ma? Christian ho lim tabanga hung kivon ji ahi tina ahi. Hia chu leitol a khovel a chun Christian lim umchan tho, ahivanga chu thilha houna hi chu. Ahile, Matthew bung 7 chang 21 chu isim ti ngai le, Pakai, Pakai, ti ho jong chu ahin sei diu ahi ti chu. Chuteng tahle thil kidang tamtah ahin bol diu ahi ti chu. Hitabang tah chu lhepna na ahin toh ding. Hia chu ivet ding tahle hitabanga lhepna ahin toh ho hi machal mama ding ahi ti. Chuteng tahle Matthew 24 chang 24 ho bung chu sim kit ti ngai le, Satan chun melsihna kidang dang le thil kidang dang a vannoi pumpi alhep lhah ding ahi ti pa chu eimusah uve. Aban tah le, Bible chun sei kit chu ipi ham ti ahile, Second Corinthians bung 11 chang 14 le chu kit ti ngai le, hiche Satan kiti pa chu vantil lim le mel a hung thei nalai ahi ti. Aban tah le, Second Thessalonica bung 2 chang 9 lang sim ti ngai le, powers and lying wonders ati. Thil kidang jat chom chom, jousei theina, thilbol theina, thil tamtah ho hi aman lhepna toh ding. Aban tah le, Revelation 13 chang 30 chu vet ding a le, vannoi pumpi a lhep lhah ding ahi ti nalai. Vannoi pumpi a lhep lhah ding ahi ati. Ahile Revelation bung 16 chang 13, 14 lang chu isim kit ti ngai le, ama chun hiche ho tobang a hi thina lhagao na chu atoh a, hitia chun leiset pumpi a hi ama hin thil kidang abol ding ahi. Hitia chun na atoh ding ahi ti. Hia chu sopite ho, hitobang a hi Satan kiti hin na atoh ding ahin, Satan kiti hin hetna neipoi. Ama hin Pathen lim umchan tho thei poi. Ama hin eiho het lou dinga mi alhem thei poi tia tahsan kiti hi le ti ngai le, ngolhui tah Pathen thu hetlouna lentah khat chu ahi. Hia chu tunia kasei nom pen chu ipi ham? Hoitah kei chan ngai uvin lang, Satan kiti hin, kei Satan kahi, kei thilha kahi, kei akineipa kahi tia mi alhep lou ding ahi. Ama chu Christian lim umchan tho tobang, chonpha lim umchan tho tobang, Pathen thu tamtah hetna nei puma hi ama hin na ahin toh a, mi lhep ding ahi ti pa hi tunia kaseidoh nom. Hichu deception, spiritualism hung kipatna ding chu ahin, hichu tulai hi Christian tamtah lah a hi tua hi, hiche tobang hi ithoh lal pen u chu ahitai. Hichun hoitah kei chan tunin gel hitiuvin, hoitah kei chan thil hi kholtho hitiuvin, Pathen thu a kibulphu det lou uva, Pathen thu a dettah a um lou ngeingei uva ahile, hiche mi bolthei pa, thanei pa chun eiho hi lhep kham eisah lou diu ahi ti hi tunia kasei nom. Hia chu hiche thilha natohna pen hi nasatah a Pathen helou lah hen lang, Christian lah hijongle, hiche akibang chan a same degree and same level a Satan na atoh ahi jeh a chu, Pathen thu gelnepna thei ding kiti mun jousea kona ikikangse ding u ahi. Achuti lou ahile, hiche lhepna chu ikimat kha, ipi ham, i-ot teitei diu ahi jing e ti chu kasei nom e. Kipa me. Evangelist pu in amasapen thum ho chu ahin sei tan. Ingaito ahile thil kidang tah ahi. Ajeh chu tulai a chihna thepna ti taute, intellectual and philosophical spiritualism ti teng ahi. Tulai hi social media khang hitan, social media ho ivetna jongle, it's all about philosophy na. Kihilna, inspiration iti ho, motivation speaker iti ho jong hi, they speak about philosophy. Philosophy jing hi chu. Hetna chihna, vannoi chihna thepna le philosophy ho hi, hiche hi Satan in nasatah a amanchah chu. Hitobang chihna kholgilna philosophy ho hi Satan in apeh hi chu. Atamjo. It's a form of spiritualism. Ipi jeh a Satan in hitia hi mihem ho hi ideas and philosophy a communicate abol a, ahi khat ham ati ahile, to undermine biblical truth. Bible thutah thudih ho hi undermine, suhnep ding, lhopha ding, haimilsah ding, ti hi chu. Hiche tobang ma chu Satan hi lolhing ahi chu. Level 1 hi chu chu. Level 2 a chu ipi bol ham? Tua mithi ho toh kihou theina. Mithi tengle lhagao um e, tia kimuto, mi amu jong kium chu umdan chu na. Athipa, athinu lhagao tobanga mi ahung ji chu. Hiche chu Bible in apho ahin. Hijongle mi tamtah in abol in ahi. Hiche chu lhagao lamdang Satan in akilahsahna um in. Level 3 ga ti dinga chu thutah le thudihlou, Pathen thu le Satan thu chu ahin mix dinga le confusion um ji chu. Hitobanga chu thutah le thudihlou ahin mix ji ding le, hitobanga chu lheplhahna um ji hi level 3. Tuhin Evangelist Pu Jangboi phat hin peng kate, ama in level 4, 5, 6 hin seipeh u hen o. Vannoi leiset kichai kona, vannoi leiset a dinga hi deception nasapen, kilheplhahna nasapen hung um ding ahin. Satan in final blow abol ding ahin. Hiche final blow abolna ding chu aman amanchah ding, amanchah ding. Ipi ham, a missile ding chu ipi ham iti ahile, aman missile ajah ding chu, atom bomb ajah ding chu, ipi ham itile spiritualism ahin. Hiche hi vannoi leiset kisem tila Eden hona, Adam le Evi koma nathi tahbeh lhon lou ding ahi, ana ti a patna chu. Hiche joupa chu continue abol a, leiset kichaina a jong hi conclusion a man ding ahin. Hiche conclusion a ahin man teng le hin, nasa ding ahi. Hia chu, ajouvin, loipa Sunlevin, level 1, 2, 3 asei in. Tua hi, aban kahin sei ding hin tin. Hiche level 4 la hi, ipi kimu ham itile, dreams, vision, supernatural guidance, akitin. Mang muna, mang mu, mang jong hi, mang jouse jong hi, mang jong hi Pathen a kona jong aum in ahi. Ajeh chu Nebuchadnezzar ho mang ho chu Pathen a kon ahi in. Ahinla, het ding khat chu Pathen a kon lou mang jong aum e ti pa het ding ahi in. Not every dream is from God. Het diu, not every vision is from God. Vision jouse jong Pathen a kon ahi pon ahi. Vision ana mu uvin, masang lai themgao ho chun vision ana mu uvin ahi. Hitobang vision ana mu chu Pathen a kon tampi aum in ahi, mu theina aum in ahi. Ahin ihet diu khat chu Pathen a kon lou vision jong tampi aum in ahi. Chule supernatural revelation iti ho hi ipi ham itile Pathen kiphondohna supernatural tah a Pathen, lamdang tah a Pathen kiphonna jong hi aum in ahi. Chujongle Satan jong hi lamdang tah a kiphong thei ahi ti pa het ding ahi. Tua ihet diu chu ipi ham itile, GMFDI ahin, vision aum pon, dream aum pon, hiche va hi, supernatural revelation. Nasatah a Pathen hi a-o changa, ahiloule, abang le vantil lim a, abang le, Pathen amatah a hung kum a mi sunga um ti ho hi. Na, ipi ham lamdang tah a hung kiphonna hi aum jin ahi. Ahinla hiche ho jouse hi, atah alhem aum in ahi. Fake aum in ahi. Hiche alhem pa hi ding ham, hilou ding ham ti hi mi tampin kholchen louvin atahsan uvin ahi. Mi tampin akholchen in tuhin mi tampi aki withdraw tan, mi tampin hiche tahsanna pa chu adalha uvin, Bible hi atuchah tauvin ahi. Phat nunung teng le hiche level 4 la dinga hi, hiche lai jong hi, eiho society, eiho community a jong hi, hiche hin nasatah hin kah kha ahitan Satan lheplhahna hi. First John bung 4 chang 1na chu, Beloved, do not believe every spirit, but test the spirits whether they are of God. Pathen a kon ahi, ahilou chu nahon photchen uvin lang, patep uvin ati ahi. Hia chu patepna umlou beh a, ahung kiphong thu hung kisei khu, Pathen a kon ahi iti uva, a Bible ding jong ijih doh uva, thu hung kiphong ho jouse hi divine revelation, Pathen a kon momo hung dan a, ana kijih doh. Ipi ham, Islam ahung pendoh dan tabang khat in, sect khat in ahung umdoh tan ahi. Hiche phamo lheh jeng in ahi. Ajole religion khat hung soh ding ahin hiche hi. Islam ho tabang a khu religion khat in hung soh thei ding dinmun a um ahi. Ajeh chu Bible chu um tah jeh hin na. Hiche Bible khu ivet na hile, Bible khu Pathen thu hung kiphondohna thu asut ho khu ivet na hile, Bible ajeh chu, amaho hin, Robert hi themgao ahipoi tia deny abol u chu. Ahivanga, hiche tabang Pathen in thu ahin phonna mipite ho, themgao iti chu Pathen in mi khat chu thu ahin pe a, mipite ho koma ahin phondoh le ama themgao ahin. Ale ipi jeh a Robert chu themgao ahipoi kiti thei ham. Na, ale ipi jeh a hiche va kona hung potdoh kamcheng chu, lekhabu a kisun a tua hi ipi ham, inspire dan a kingaito ham. Chuchu inspire ahipoi tia deny akibol a le chun, GMFDI chu pa hung kiphong chu adihlou tina ahin. Hitia chu ahung kiphong chu Pathen a kon ahi momo le Bible toh kibang chat level khat a um ding ahi. Hitabang thu ho hi Bible toh kitoh hinam ti pa chu ivet na hile kitoh lou ahi. Ale ibola kitoh lou chu Bible khel lama Pathen natoh mo ham itiu ham. Bible toh kitoh lou va hile, chuchu adihlou tina ahi mai in ahi. Bible pam langa hian adihlou tina ahi. Level 5 ana cheu te. Physical manifestation hi ana veu tin. Physical manifestation hi, tahsa a kiphondohna ahung hin ahi, tina ahi na hi. Hiche tahsa ahilou le tohkha thei, jah thei, hichu ahi na. Hung kiphondohna ho hi, mysterious sound. Sound gimnei tah, thom gimnei tah ho jong hi hung ging thei ahi ti pa hi het angai in ahi. Level 5 na hin. Chule appearance ati in. GMFDI mun ho a hin vantil a hung kilah ho jong imu uvin ahi na. Hiche tabang ho hi vantil tahtah ahipoi, Satan ho natoh thilbol ahi. Chule gin jong sound jong jat chom chom na jah thei u ahi. Aban le supernatural moments, thil ipi ham, lamdang tah a thil umdan ho jong hi hung kihei lamdang thei, lamdang tah a thil jong hung soh thei ahi. Chule mihem bol thei kalval a jong thil kiphondohna, thil gimnei tah tah hi hung umdoh ding ahi. Chule supernatural communication, mihemte bol thei kalval a kihoulim theina communication, Pathen toh kihoulim theina, ahilou, tua jong chu kihoulimna ibol u chu. Hoilai a hitabang kihoulimna um khalou, Pathen toh microphone a kihou masa pente tiu chu na, microphone a kihou tua, hitabang a chu Pathen in ahung sei a na. Ale Robert chu dingdoh a Pathen in a-o chang a chu hitia chu aphondoh jing a, mai ba tua, microphone a tua, asap phong a jing a hithei lou ham. Ipi jeh a chu khat in translate abol khel khal a, translate bol jong chu sot pipi khongai a, na, Pathen chu fluent lou chu, Thadou pao fluent momo lou chu Pathen jong chu, Thadou pao fluent hen lang hile, jun jala in sei jing di chu. Ahivang a sot pipi sentence khat, phrase khat seina dinga jong khu sot pipi hung kingaito a hin sei ji chu. Hiche ho khu ivet na hile, adihlou dan hiche seh a khu ladoh thei hitan. Chule Robert khun dingjang kei a amani bol a, Pathen o ahile microphone chu atua, a-o chu hung potdoh jing lou ham. Iti ho jong chu gel phat angai na hi. Hiche ho tabang ho jong chu level 5 na hi jao hi. O, spiritualism. Phat nununga Satan in lhagao amanchah, lhagao phalou amanchah a, Christian ho alhepna ding lah hi jao ahi. Hiche jong chu GMFDI a kicheh tah in mu thei in aum in ahi ti pa chu ana he kit u hite. Chule abana hin la chom tang kating, fraudulent ti chu, hiche tabang bol ho hi ipi ham, jou jouva bol jong aumin, atah hilou, ama imacha umlou, ahivanga chu mipi ho alhepchat ve. Hitia chu jou jouva thil kibol jong aumin, sum deichatna mei mei jeh ham khat na abol thei dan dan a hitabanga chu alim tho a bol jong aumin, hiche chu GMFDI hi kha diam, hi khalou diam, check kibol uvin lang. Aban le some may be psychological. Tua psychological jong tamtah lut ahi. Ipi jeh a psychological tamtah lut ham itia hile, mi abang kimkhat chun mi ho hi asuh kichat uva ahilou le, ama umdan, a story, a background ho le, achalpang vet uva, ama hitabang background hintin, hitabang hinte ti ho hi, apei le, pei le uva na, psychological a abol u. Hiche jong hi aum thei na hi. Chule, a last na chun, Satan pa hin, power ajah thei hi, genuine tah a power ajah thei hi, Satan pa hin. Tua thilha kinodoh khu Jesu mina nati vang uva chu, Satan khat hi mi sunga lutna hitabanga chu nat athohsah a na. Mite ho mu dinga chu, ama chu Satan in thilha in, lhagao phalou kaose hon abol dan tabanga kilang. Ahivanga chu amaho chu kihouto uva drama abol u. Khat in ano teng le, "In the name of Jesus," ati teng le amaho chu pot uva, hitabanga chu lheplha um ho chun, "Hallelujah, amen," ati jiu ahin. Ahinla akichem ho hin hoitah a ahet u ahin ahi. Satan pa toh akichem ho hin hoitah a ahet u ahi. Ipi kibol ham ti hi, kichen tah a drama kibol, drama kitho ti pa hi, a role anei u ahi ti pa hi, ihet chen diuvin kanom in ahi. Hia chu Second Thessalonica bung 2 chang 9 na chu, "Power, signs, and lying wonders," atin na. Hia chu thaneina, chule melchihna kidangdang, chule jou jat chom chom kilheplhahna jat chom chom ahin bol diu ahi ti pa chu great signs tin Revelation bung 13 chang 13 na chun great signs, signs melchihna kidangdang ahin bol diu ahi ti. Tua melchihna kidang tamtah sohdoh ahitan ahi. Ole, a last na dingin, mi suhdamna hi nasatah a Satan in manchah ding ahi. Hiche spiritualism, lhagao a kilhepchat veina. Phat nununga Christian ho kilhepchat veina nasa pen ding le mi convince pen, thupi pen ding. Jesu Christa a kona tahsan chate ho jong atam thei pen a kaidoh ding. Chule tahsan lou ho jong Hindu, Muslim ho hen lang adang dang Pathen houlou ho jong le tahsanna hin pe ding chu ipi ham iti le miracles khat aumin, hiche chu healing miracles ahi. Damtheina ministry hi ahi. Hiche pa hi Satan in nasatah a ahin bol ding. Mi khat chu ajou le, amasang lai lai uva hi hung buh thi jeng ding, ahilou le hung lhu jeng ding, hung dammo jeng ding, khohe louva hung um jeng ding. Hiche teng tah le chun miho mitmu chang tah a chu amaho hin ahin suhdam ding u. Hita chu amahon damna pehpeh na ahin mu ding u ahi. Hiche hin vannoi leiset hi anasapen a dinga alhep lhahna nasapen hung hi ding chu healing miracles ahi. Ajeh chu vannoi leiset hin nasatna tam cheh cheh ding, miho hin damtheina angaicha cheh cheh diu ahin, hiche teng tah le chun miho hin, hiche Satan natohna mi suhdamna chu amu teng le, o, hiche hi Pakai Jesu Christa natohna ahi. Hiche ahi jui ding chu ati diu, hiche chu ahin jui dum dum jeng diu ahivanga hiche chu kibuhlhahna kong meidil lampi joh chu ana hitan ahi. Hijeh a chu sopite ho, hiche kiphondohna phat nununga Satan mi lhep lhahna ding criteria um ho jouse hi tunia i kichin tup uva, hiche ho lah a kona chu i lhalut lou diuvin ajona in kahin seinom e, kakipah e. GMFDI muna ho khun ipi sei uvem tile, Pathen a kon ahilou le ipi dinga mi khujat a chu abol dam thei ding ham? Na, bolmo kidang dang um ding ham? Thilha kilang, thil tamtah ho khu chu khu Pathen a kon ahi e ti proof na a asei jing kei, abol jing kei u chu. Ahinla avel vel in kisei tan, amahon a claim adang ho chu seida tang kating. Amahon claim na masapen, nasapen chu ipi ham tile Bible a Pathen a kon dihtah ho chun mi suhdam theina, mi boldam theina, bolmo kidang bol theina ho chu um ding ahi, tia chu Bible a quote abol a chu. That's right, Bible a chu umna chu. Ahinla kasei nom chu, Pathen a kona jong bolmo kidang chu um da lou ahi, um ahi. Mi khat le ni in amu lou mana chu aum lou hilouvin, um ahi. Ahinla lai kasei nom chu ipi ham tile, Bible a kona hitia chu Pathen mi dihtah ho chun bol theina, mi suhdam theina anei diu ahi ati vanga chu Bible mama hin Satan a kona bol theina, thaneina, melchihna, jou a thil kidang dang bolna, melchihna kidang dang, Jesu mina mi boldam theina, Jesu mina gaona, Jesu mina mi suhdam theina kidang dang tah bol ho chu um ding ahi ati kit ahi. Hiche ho chu Bible in ipi asei em, Pakai Jesu Christa in ipi asei em, mangthah mi ho ahi ati chu, mangthah mi ati chu. Hia chu miracle kiti ho jong hi um tahtah ta na, ga hin ave ta, atahtah chu um hin ave ta, hijongle ahung konna hi chu chu question chu. Hoiya kon ham? Pathen a kon ham? Diabol a kon ham? Ajeh chu Bible in Diabol a kona jong mi boldam theina, bolmo kidang bol theina chu aum e, hung um ding ahi atia, um hita chu. Bible chun ipi asei em tile Revelation bung 13 chang 13 na chun ve leu chun, Diabol in bolmo kidang ahin bol e ti chu, he performed sign, great signs, so that vana konin jong mei lhahsah chan geiyin ati chu. Vana kona leiset a meikou lhahsah chan geiyin, miho, vannoi miho mitmu chun, mitmu changchang chun, vana kona meilhang, meikou ahung kheh lhahsah e ti chu. Revelation bung 13 chang 13 na chu na. Hichu chu ivetna hile mi ahethem lou dinga chu, o, bolmo kidang Pathen a kon hi di chu. Ivetna hile ga vet dinga chu na, in sight, human sight na chu bolmo kidang vana kona hung kumlha chu Bible toh kitoh khat um chu ipi ham. Elijah in vana kona mei kou lha chu na, kitoh hi chu o. Ahivanga Bible aban chu ipi asei em, chang 14 na chu. Revelation bung 13 chang 14 na chu. Ipi ti asei a, ipi asei a, he deceives, ati chu. Alhem lhai te ipi ti, those who dwell on the earth, leiset a um ho chu alhem lhai e, by those signs. Hitabang vana kona leiset a mei hung kheh lhah, bol theina kidang, melchihna ho chu chun, vannoi mi ho hi Satan in alhem lhai e ti chu. Hichu Bible hi ivettoh ngai, hettoh ngai, patep ngai hi chu. Hichu patepna dihtah chu na. Hia chu hitabanga Satan in ni nununga bolmo kidang final manifestation kilah ho hi miracle working power anei hi chu. Anei lou hilouvin, anei hi chu me. Bol theina tha jong kipe, permit ape chu Pathen in. Ahivanga, eihon ikivenna diu chu Pathen thu kholtoh ngai na, vettoh ngai. Pathen in ana hetsah sa ta, kicheh theina diuva. Hia chu hichu hi, it's not just merely tricks hitalou chu. Mi tamtah chu tricks a kichem jong umna chu hijongle. Satan in atahbeh beh a supernatural power, ahilou le bolmo kidang, mihem bol theilou, Pathen a kona hung um dan a kilang ho chu Satan in ahin manchah hi chu. Hichu hi Satan agent hi chu. Hichu chu level 7. Vana kona mei lhah chan gei ahin bol ding ahi, atina lai hi. Aban le level 8. Satan in vantil ho umchan, vantil ho mel a hung kilah ding ahi, ti chu. 2 Corinth bung 11 chang 14 la chu ipi asei em tile, Satan himself transforms himself into an angel of light. vantil vah banga hung kilang ji ahi ti, hung kilang thei ahi ti chu. Sopite ho, mitmu chang changa vantil lima Satan le anungjui ho hi hung kilang hi ding nalai hi. Hia chu GMFDI muna khu vantil kamu e, avah kamu e, khuchi kamu e, atiu hi chu. Hia chu lheplhah umlou diu ahi. Hia chu lheplhahna kiti hi, iti sei da, thim lit lut ahilou le, kichat um um, aki nei a, ahilou le, hoimo sesua gimnei tah a, thil a film kive banga, khu chu tabanga khu hilou chu, thil a film ho khu lheplhahna hi bou chu. It's a distortion. Puichat veina hi chu. Lheplhahna kiti ho hi, sopite ho, vetnom um tahtah, hoi tahtah jong kahi thei. It can looks like holy, atheng, ja um tah a hung kilang ji. Chamdel, ahilou lungmon um tah jong hung kilang ji. Ahilou ngailutna le lungsetna dimset tabanga hung kilang ji. Loupi tah jong hung kilang thei. Ahilou chonpha tah dan a jong hung kilang thei. Pathen a kona bol theina, mihem bol theilou khat dan a hung kilang ji chu. GMFDI chu chabang chat chu hi chu. Ahung kilah dan hi na. Hia chu by appearance, mitmua kilang ho a hi patep thei hilou chu na. Hichu chu Satan hin vantil vah umchan ahin tho thei nalai hi level 8. Achaina level 9. Hiche hi iti sei ding ham. The crowning deception. Lheplhahna chungnung pen, aloupi pen Satan in ahin bol ding imasang uva um chu. Itobang ham? Hichu ipi ham tile, Satan in amatah in, he will personate Christ, impersonate abol. Satan in Christa lim ahin tho ding ahi ti chu. Second coming lim jong ahin tho ding ahi ti chu. Hia chu Jesu Christa amatah in ipi warning ana pe am, Matthew bung 24 chang 24 a chu. Christa lhem hung umdoh ding, themgao lhem hung doh ding, amaho hung sohdoh ding, bolmo kidang dang ahin bol ding u, lheplhah dinga nahin got diu ahi ti chu. Ahithei le, lhenchomte tah jong, Pathen mite, Pathen mithengte tah jong chu lheplhah ding agot ding ahi ti chu. Ahivanga lheplhah ding agot chu alhem lha dem, alheplhah lou ding chu. Ipi jeh ham, Pathen thu a adin jeh uva chu alheplhah lou ding chu. Ahivanga midang vannoi pumpi chu alheplhah ding chu. Ipi jeh ham, amaho in by sight, by hearing, by emotion, hichu chu vet ho, imaho feelings ho a chu che jeh uva chu Pathen thu a che louva, amitmu uva, akisu, ati sei da. Apatep jeh uva chu lheplhah hi diu ahi ti chu. Exactly like GMFDI. GMFDI tabang chat hi ti chu. Vannoi pumpi a thilsoh ding. Hia chu GMFDI hi, it is a third class manifestation of third class demons kati chu. Hia chu itobang tah a convincing tahsan thei a hung kilang um jongle, Pathen amatah a kam min a o in hung houpi uve ti jongle, Christa mel lim in hung jongle, eiho dinga chu lheplhah a i umlou diu chu i kicheh theina dia Pathen thu i het u ngai ahi. Hiche chu ahi. Hia chu philosophy, Satan in lheplhahna ho manifest, ahung kilahna ho hi philosophy, ahilou le ideas, mihem hetna chihna idea ho ahin. Hichu Pathen thu undermine bolna dinga ama tup le doi ahi. Ahile tunia i seiu spiritualism, lhagao toh kihoumat theina, lhagao lamdang toh kihoumat theina ho hi, ipi jeh a Satan in agot ham, ahin pohdoh ji ham tile lheplhahna ahin, aman ipi bol nom ham, atup le doi chu, Pathen a kona thuphon hung um tahtah pa khel a alhem khat boldohna dinga chu spiritualism, lhagao lamdang toh kihou theina hi Satan in amanchah ahi chu. Ahivang Pathen in hitabang chu amanchah lou ahi. Aban tengle mang kiti ho, ahilou le vision kiti ho hi atahtah jong umin alhem atamjo um ahi chu. Ipi jeh a chu hi amanchah ham? Ama in Pathen thu a kisun sanga, Pathen thu tahsan sanga, hiche bolmo kidangdang ho, thil kidang ho a chu kisun ding, hiche chu tahsan ding ti chu Satan in atup ahi chu. Hia chu GMFDI ho bang hi vetna hile, exactly hiche banga chu lhung ahi. Aban tengle, atahtah tabanga thu ahin sei masat sah ho na, athusei ho hung guilhung um ji chu. Hiche chu Satan in ipi jeh a amanchah ham tia hile, to establish credibility. Tahsan thei, son thei, ginchat thei, ahi theina dinga chu, akitoh themkhat chu asei masat ngai chu na. Asei masat ding, aban tengle ipi ham, abana chu lheplhahna, manthahna hung soh ding chu. Nahet kha hon ham evangelist tenin. COVID-19 a pat na hi nasatah a diabol in physical manifestation hi abol chu. Vannoi context a gasei dinga hi, itobang ana manchah am tia hile, UFO kiti ho hi nahet, ti sei ta, news ho khu. Nasatah a COVID-19 jou a hi, NASA scientist ho jeng in jong, mi in aliens kamu e, ati jongle, scientist ho, NASA ho khun, they keep silent. Asei lou chu. In fact, they deny na. Ahivanga after COVID-19, NASA ho jeng in jong aliens a um e, UFO hung e ti hi nasatah TV ho hung kisei ta chu. TV show ho a jong hung kisei pan e ta chu. Hijeh chu physical manifestation hi hat lheh ta chu. Hichu hi ipi jeh a Satan in ahin manchah ham te physical manifestation ho hi. Ipi jeh ham ati ahile, to convince people of supernatural authority na, Pathen authority sanga. Healing miracle ho hi ipi jeh a ahin manchah ham, false religion ban teng le hin pohdoh ding, Pathen a kon ho hi suhmang ding, ahilou le chotpha ding hi chu. Ipi jeh a vantil lim a hung kilah ding ham, to make evil appear holy. Vantil gilou ho natoh thilbol ho chu atheng, ahilou le Pathen a kon dan a kilang dan a abol chu. Vale signs and wonders ho hi ipi jeh a abol ham, bolmo kidang ho, Jesu min a bolmo kidang dang kibol ho ipi jeh ham, vannoi lheplhahna dinga kibol hi chu. Abol hi chu. Ahile, vana kona mei hin lhahna sahna chu ipi jeh a abol ham tile, to produce overwhelming evidence. Pathen a kona hung dan a evidence photchetna dinga chu abol ji chu mite mitmu a chu na. Ipi jeh a Jesu Christa mel ahin tho ding ham, second coming Jesu Christa counterfeit. Ama mel tho ding, duplicate bol ding chu aman atup hi chu. Vannoi mi pumpi lheplhahna dinga chu. Hijeh chu i vetna hile, hiche ihin sei ho jouse chu point 1 to 9 chu i vetna hile, Satan in ipi abol ham. Pathen thu a um ho jouse chu aman ahin tho chu. Counterfeit ahin pohdoh chu. Alhem, duplicate pa chu ahin tohdoh soh kei chu. Hiche chu ahi. Lheplhahna anasat dan chu. Na, level a kahin sei u ahin, ihet them diu katahsan in. Hijeh chu false doctrine hung um intin, supernatural experience ho um intin, miracle bol theina kijat jat hung um intin, false worship hung umdoh intin, aban tile counterfeit Christa. Counterfeit Christa alhem hung sodoh na dinga, hi tulai thilsoh kidang ho jouse hi ol ol a hung um cheh, hung um cheh, vannoi pumpi a um a chu. Hung um cheh, hung um cheh, hung um cheh ding, mi ho lheplhah, lheplhah, lheplhah hi ding. Akhon nekha a Diabol in Christa umchan ahin tho teng le vannoi pumpi beithena ahin lheplhahna dinga chu. Tunia hitabang thil ho hi soh ahi bouve ti chu iga seidoh nom u hintin, hijeh chu idoh ding u chu ipi ham tile, hitabang hi supernatural ham, Pathen kidang hinam ti hilou dingin, Pathen thu toh kitoh hinam ti ding ahin. Achungle, hitabang a bolmo kidang chu soh am, soh lou ham tia gavetna gadoh ding hilouvin, amavang eihon ibol diu chu ipi ham tile, Pathen thu hil dan toh kitoh hinam, Pathen thu hil chu kitoh a support abol hinam ti ho ivettoh ngai. Tua hi vetna le, Matthew bung 24 chang 4 na chu ipi sei am tile, Jesu Christa amatah in warning abol ta chu ipi sei am? See that no one deceives you. Koima lheplhah a na um louna diuvin, kiveng phauvin, veuvin, ati chu. Kiveng phauvin, ati hi ahi. Achaina dinga kasei nom chu ipi ham tile sopite ho, eiho dinga, tahsan chate a dinga, ikivenbitna diu chu, eihon hiche bolmo kidang dang ibol thei, ibol thei lou a chu kingam hilou pi. Na, chule mi bol theina ho chu igavetna uva, ipatepna uva, hinam hilou ham tia igavetna uva, recognize igabol u chu, chu ha chu um hilou pi chu. Eiho ibitna diu chu, ibitna diu chu ipi ham tile, Pathen thu hi vettoh ding, tunia isei bang uva chu. Amahon claim, Bible chang khat a claim u chu. Ahivanga, ikholtoh a le, akalen hita chu na. Hichu chu chu tunia eihon ibol diu chu. Aban teng le Pathen dan thu hoitah a init ngaiyin, taona le Jesu Christa toh eiho kikah a, kiguijopna dihtah inei uva ahile, hichu chu eiho dinga bitna pen ahi. Achaina kasei nom chu, hiche hi hiti. Satan kiti hin atil abul a kona Pathen thu kiti suhnemna ding le Pathen thu kiti khel lamdangna dinga hi ama lhepna, deception natoh hi nasatah a sukhat ahi ti hi ihet jing leu chu iheimil lou diu ahi. Hijeh chun tulai Christian tamtah hi veleu chun, vannoi mi mong mong hi veleu chun, Pathen thu suhnemna ding, Pathen thu iyasah louna ding kiti hi mihem in lampi aha jot lheh jing. Hiche Diabol natohna ding pen ahi. Hiche a chu ilah uva hi Bible khel lama natong thei Pathen ahi ti ho hung ging. Na, Pathen thu a hin Pathen ngailutna achamkim pon, hijeh chun Pathen amatah hung kiphong ahi kiti ho hi hung popular. Ahilou le Bible hiti nasei e, Bible hiti chan kisun e tia ahile, Bible in sei hen lang jong eiho hi New Covenant a um hitauvin, hiche hiti ho tabang a hi um hitai tia. Pathen thu a um lou lou tahsan na kiti ho. Hiche tobang a boncha kia spiritualism a Satan deception na ilutna diu lampi kisem ngan ahin. Hia chu tunia hi kichen tah a Pathen thu a idin dat soh kei thei diuva ikitilkhou nom u ahi ti, viewer ho angsunga katepna nom ahi. Chule, tulai mihem ho hi vet teng ahile, ve mong mong leu chun, Pathen thu ngainomna kiti a hi, koimacha in phat apeh nom lou ahi. GMFDI thu jong hi angol nau thu bou kisei ahile, imo ngainom uve. Pathen thu a kona kipuijang ding thutah jong kisei teng tale, angainom kilhom kit e. Hijong hi lhepna ilhahna diu ahi. Pathen thun kichen tah in seiyin, Second Timothy bung 4 lang chu sim teng ahile, hitobang phat ni hung lhung ding, mi hon thuhilpha kichi angainom lou hel ding, akol u hung thah tuntun ding, amaho ngaichat ngaichat dungjuiya mi la kihop khom ding u, chule thutah kona anao ahei mang ding ati. Hiche dinmun chu tua hi lhung ihiuvin, hia chu kasopi teho, Pathen thu ngaina a hi, kineosahna phat ipeh nom lou uva ahile, ajou teng tale Satan amatah chu ahung nikho teng tale ading jou ding kim lou ding. Tuna imit tah uva imu thei u, ilunggel jeng tah uva ihet thei u, abuh thi khat hung kiphong a Pathen kahe ti le ven, kiling jot jot na. Nikhat teng le Pathen, Satan a crowning deception khat ahin bol teng tah chu ipi ti ipan jou mong mong diu kati chu. Ajeh chu Pathen thu a din apoimona chia chu hung kilang. Oh. Thilha natohna ahi ti het uva ahile, ikithah himhim lou diu ahi jing. Bible in tin seiyin Thempuite Dan 19 chang 30 na chu sim teng ahile, themkao ho hing jut da uvin lang, doithem ho thu jong don hih uvin lang, hitobang ho chu gahol khoh khoh da uvin lang, ajole hiche ho chu nakisuhboh lou diu, Pakai na Pathen keima hin, kathet lou ding, keima kaum jing nai ati. Pathen angsunga kisuhbohna inei lou diu ahi, hitobang thilha natohna kona ikiven diu ti kaseidoh nom in, bantah le bung 20 chang 27 sim teng ahile, pasal hihen lang numei hijongle, themkao pang ham, mitphal doithem ham, amaho chu tha jeng ding ahi. Hitobang mi ho chu songa seh le jeng ding ahi. Athisan jal uva mona jong achung uva chu nante ti. Hia chu Pathen thun kichen tah asei. Hiche ho tobanga kichen spiritualist, demonic possession. Ahilou ahile, ipi ham hetthei lou khat, confusion khat nai tobanga spiritism a kichen ho loi hi. Adon a don lou ding, ana ana sah lou ding. Pathen thu a kiven bit sah hi a, amaho kom chu galhai khoh khoh a curiosity nei tah hi hinkho man lou ding ti kaseidoh nom e. Hitobang ho hi curiosity nanei teng tah leu, nalungthim ma chu Pathen thu um poi ti phot chet ahitan, hiche teng tah le chun Satan in chea chu mihem hi amat ji ahi. Hia chun hiche ho tobang thangkol a chu ilhah louna diu ahi, tunia Pakai min a kitep nom nau ahin, hia chu deception, tunia thu kisei hi, thugil le Pathen thu loupi chu ahi. Ima kho uva thil um ding chu ahin, Satan in nasatah a ahin toh ding chu ahi. Revelation 13 chu sim teng ahile, ama chun vannoi pumpi alhem lha ahi ati. Vannoi pumpi in anung ajui tai tina lai. Vana kona jong mei akou lha ding ahi tina lai. Chuteng tah le leiset a thil kidang, thil kidang nalap tamtah ahin toh ding ahi tina lai. Hia chu tunia hiche hi tiuvin, achaina point a kasei nom chu, Pathen thu a hi 100% concentration a, lhagao dih le lhagao hotah pa dih jah ding. Adang ho, mang kiti ho, vision kiti ho, miracles kiti ho a hi, Pathen in natoh a jongle 1% chance jong hin neilou ahi. Hia chu atamjo a hi miracles, vision kiti ho a hi concentration napeh ngai ngai le, namanthah teitei ding ti kaseidoh nom e. Evangelist Jangmon in aseiyin, dream ho jong atah um thou nai, vision ho jong atah um thou nai ti chu. Aum thou nai ti thu ahi. Ahivanga aum thou nai ti pa chu Pathen thu sanga hiche ho lah chu 100% concentration napeh ngai ngai le, amangthah teitei ding ahi. Hia chu atamjo a hi Pathen thu a kingai ding. Pathen thu nasei chu ipi ham ti chu ichepi uva le, eiho dinga hinna lampi ti tunia kaseidoh nom in, Diabol in akichat pen chu Pathen thu ahi. Pathen thu tilou, Satan adang akichat ding umlou ahi. Chu tunia kaseidoh nom in, Pathen phattheina boh tauhen, kakipah e. Satan kiphondohna ho hi just an introduction ahi nalai bouvin ahi. Imaban uva hi tampi hin toh nalai diu, deception tampi hung nalai ding ahi. Ajeh chu Satan hi aching aching ahi kati nom e. Tua Satan natoh hi gamdang mundang a, ipi ham Western a kitong ho sanga hi anep ma nep nalai ahi. Mundang dang Christian country ho a thil kibol ho khu veleu chu nangho jong nahet diu ahin. Akon uva jam u jongle mi lhu jah jah jing, hiti ho tobang chan gei jong khu Hiche tobang bol thei ho jong khu i hung um nalai diu ahi. Hia chu ina kichih thei diu ahin. Chule hiche kalval a jong thil jat chom chom a natong thei thil hung um ding ahi. Hiti ahi jeh a chu thil jouse, alamdang kiti jouse, ajat chom kiti jouse hi mo tahsan san ding ahipoi. Bible a kiphut dan in a chuti lou le na lhu teitei ding ahi, ti pa chu kasei nom in ahi. Satan chihna kasei ding ahi. North East hi veleu chun Christian state hi atam thou. Manipur hi totally Christian state ahi, states ahilou vangin, inkoteu Naga ho khu la, amaho 100% Christian ahi naipouvin. 100% Christian a accept thei chu, Pathen tahsan chu Judaism ijat ham themkhat um jongle, Messianic themkhat um jongle, hijongle amaho chu line khat ihiuvin. Hichu Pathen, 100% a Pathen hou chu ihitauvin ahi. Hiti ahi jeh a chu Satan hin eiho community hi avetna ahile, chulai mun a hin deception kibol hen lang hile ti hi, Satan in plan anei hin. Manipur sunga dinga chu Thadou speaking hi, tribal lah dinga Thadou speaking hi tampen ahi. Hijeh a chu Thadou speaking te chenbulomna, Churachandpur headquarter, district headquarter. Masanga chu khu S Khomunnom, tua GMFDI umna khu district headquarter le ana hom ahin, tua hom talou thu ahin. Hijongle iga seidoh nom chu imunpiu, i umkhom mun uva hi hung pansa a, hiche lai mun a hi Kukite 100% Christian, Pathen houte ho hi iti chochat vei ding ham ti pa hi plan nasatah anei ahi. Hiti ahi jeh a chu, hiche a introduction bou ahi nalai in. Aban ban hung chal nalai ding, jat dang, chi dang, nam dang ho lah a jong hiche tobang hi hung um nalai ding ahi. Hijeh a chu eiho a hi apatna le achaina hilou ding ahin, tua hi Pathen in eiho hi special quota eipeh dan u le Israel te sanga angailut joh le anam lhen joh dan a isei u hi ajou le hung kichai ding, hung bei ding, GMFDI jong hi ajou le achaina hung um thotho ding, tua thu kisei ho hi amaho dinga ajumnau hung um ding ahivanga, hung kisel, hung kile khukhu ding, ipi ham, hung kiguh tholthol ding, hung kiguh abon chakei a GMFDI ho, member ho chu ilang gei tauvem, tua houbung phut nom ho jong chu hung kiholmo ding ahi tauvin ahi, phat hung che che ding. Chule, down tah khat chu, tua hi alhem lha ho, Satan pa le akichim ho khun mipi ho hi genuine tah a Pathen hou nom ho mi tampi hi alhep lhah ahi. Hia chu hallelujah, amen tia sam ho hi lhep lhah a um ahiuvin, bum a um ahiuvin ahi. Hia chu, hichea chu amaho hi ju ngol, ju kidonsah a ipi ham, akham tobanga, chi tobanga control kibol ahi tauvin ahi ti chu, pona nam lheh jeng uvin ahi. Hia chu right spirit, ikihoupi got jongle spirit dihtah um theilou ahi. Tuhin, GMFDI a khun, hung proof uvin. Thu kiphon laitah la hung uvin lang, hung suthip uvin, nati jiuvin ahi. Thu kiphon laitah hung kihung hen lang, ipi ham khat hung kibol le, mi that ding an chang nahi kit diu ahi. Hiche pa chu ahin. Hia chu Pathen kiphonna a manifestation hi um ding ahi. Anatoh thilbol kidang ho jouse jong hi, Satan in alheh lheh a bol ding ahi. Hia chu mipi ho dinga chu tahsanna bei a bei lam ahi. Ahinla hiche chu Pathen ahipon Satan ahi. Ahin ve ho jousen achung uva kakipah in, tuhin host pa chunga pedoh kit tange, kakipah e. Hichan chu hitante tunia dingin, tahsan chate jousen Bible a Pathen in Jesu Christa in warning ana pehsa, hilchahna ana nei ho chu kahin tahlang u ahitan, angai ho jousen aphatchom diu katahsan in, Pathen phatthei naboh uvin tin, taona le Pathen toh kiguijopna anei jing uva, Pathen thusim a kholtoh ding hi eihon ikin lenpen u ahitai. Ni nunung mong mong, phat nunung mong mong cha a chu um hitauvin. Hijeh chun tunia live stream hin ve ho jouse Pathen phatthei naboh uvin tin, bonchauvin damsel u hite. Bye bye.